Hai guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku mau buat dua top sushi favorit tapi udah di fake. So sebelum kalian menonton video ini, kalian subscribe dulu my channel ya. Daripada kelamaan, langsung kita mulai. Sushi ya pertama itu Still brainstorm. Aku teksturnya itu seperti makanan Afrika. Maaf ya, aku nggak bisa buka gitu gini. Ini original pakai gini. Ini memang original. Ada ini benar-benar original. Atau ini packaging dari pabrik apa penjualan buat sendiri. Ini pun dari pabrik. Kali ini yang kaosnya kulitnya juga ya. Ini super ini bener-bener retak. So ya, yang kedua ya, ini dia yang kedua guys. Ini license. Ini seperti slow rising. License-nya di sini. Dibikin sini ya. Dan kita coba. Ada tombol merah. Aku paling suka squish. Bagian badan ke sini. Aduh, mencolot. Ini wanginya enak banget. Kayak roti-roti gitu. Dan aku squish bagian kuenya. Kamu nih kapan sih akan berhenti perhatiin aku? Sampai matahari terbit dari utara, burung bisa berenang dan ikan bisa terbang. Mustahil. Itu mana mungkin terjadi So, sih, ya? ini. Memang mustahil kan semua itu? Ya sama seperti aku nggak merhatiin kamu, itu juga mustahil. Karena aku sangat cinta sama kamu. So, ini dia license-nya. Kalian bisa lihat license-nya itu by Ciwi. Kamu ngeliatin aku gitu? Kamu GR ya? Yaudah kamu minum ini susunya. Bukan. Aku mau jujur sama kamu deh. Jangan-jangan Afifah mau bilang kalau dia udah cinta sama aku.
jujur kalau kamu juga cinta sama aku ya? Ya. Kamu GR banget sih, bukan itu udah. Terus apa? Aku minta maaf sama kamu. Enggak. Aku minta maaf karena aku nggak bisa jaga jarak kuliah sama kamu waktu itu. Padahal kamu udah kita tahu itu didoain, padahal kamu sampai bertaruh nyawa kamu segala. Tapi aku menghalangi itu, aku bener-bener minta maaf sama kamu ya udah. Ya ampun, Fah. Perasaan kamu tuh lembut banget ya. Kamu sampai khawatir gini gara-gara gelang itu hilang. Enggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ya, enggak apa-apa. Jadi kamu maafin aku? Kamu maafin? Kamu nggak marah? Sama sekali. Tapi ada syaratnya. Apa? Cuma pulang pipinya. Ya iya, kamu tuh permintaannya aneh-aneh, Dinda. Ya itu aneh lah, dan nggak mungkin aku kasih kamu cilok. So guys, segitu dulu video aku, dan jangan lupa subscribe my channel. Dan kalau kamu subscribe dan kalau Ya udah. udah sampai warna abu-abu, kalian pencet lonceng dan like juga. Jadi kalian bisa jadi langganan aku, dan ya kalau udah sampai ribuan subscriber, aku mau ngadain giveaway. Bye.